goijjé, añára Arkanor gorómor bútore asé de ítaralla. Te de asé Moge fotna hor hone, aijja 14 tarík me mac, aijja añí Mogottú añára zanai dite. Assalamu alaikum. Aijja 14 tarík 5 mac 2024. Aijja agilam boi onorár muúntun kessú Ruáingar hóbor loiyóre, kessú ocántir hóbor óileyo ar kessú kúcir hóbor ó asé, onoráre diniyan miyázi hoiyúm. Tóile age hoiyúm de añárár ocántir hóbor honnán hoilé Bútidongor mazé giyói de hailla lóti aijja foijjonto beci ocánti gorér Moge ar militariye, tará tará maramari diye añárár beci báiyain luksánor ar Mogoré beci marer de héndilla asé. Tóile ar kata hoiyúm de, giyói de hailla zennín añárar Ruáinga militari ókkole Mogor gór ókkol fura de félaiyé, iínor babute sosiyal midiyar mazé beci hotá ókkol solér. Kissú añárar murubbi ektivis ókkole hotá saádde, iín Ruáinga noó, iín bólke iín Moge Hindú ókkol loiyóre iín uggúa tará sail banaiyé de Ruáingare zulum goríbolla. Tóile ar kissú kissú hoódde, ítara óileyo tará Borma hotár mazé kiyá nohó, Ruáinga hotár mazé hoóikella Ruáingar uore ela zulum aibó, Moge Ruáingare zulum goríbo. Mui hotá yián ze tará hoiyé, étarar uddecco gorí kissú hotá hoóm de bazi ól. Tuáñra de Ruáinga militari ókkole Mogor gór fura diyé, ya Ruáingare maribó héngori dhorór. Hétara Mogor gór fura nódite, tuáñrare fura nóde néki? Ruáingar gór ókkol tará fura nóde? Hítara haré dhorail? Ó mor murubbi ókkol, bazi ókkol, tuáñra aijjó ken dhoró? Ó tuáñra decór baár kúle táki gom théila umma gúnza gúnza, tocúk umma ze gúnza gúnza, falangor uore neçi neçi, AC rumor bútore. Ó tuáñra kiyólla dhoródde? Añáráre óileyo noóileyo mari félaibo, Arkanor bútore noóile militari mari félaibo, noóile Moge mari félaibo. Tóile añára ek pressure ekkán cómot fai de yíanor mazé ekkán Mogor gór fura dile ódden tuáñra dece bidece guzorai bon nodóre tuáñrar. Kiyá noiyé de tuáñrattún, tuáñrattún kiyá noiyé de? Hétara fura diyé engole keén de? Fura nóde dóro, fura nóde, ítara Moge uggúa plan goijjé de íba, oinno fuain loi, yátoba Hindur fuain loi íba uggúa Musolmani añárar gór fura de félaiye, engori toóna diribolla goijjé héen goijjé de tuáñra. Goró. Ó tuáñra zodi ke añára Musolmane zodi ke Mogor gór fura dileyo tuáñrar gór fura dibo, nodileyo fura dibo. Añáráre, e Ruáinga zati ibáre rastar hañsa hañsa, faáre faáre, gasór hañsa hañsa bañdí bañdí zogorá di louwa lal gorí félaiyé faáre faáre. Añáre sosiyal midiyar mazé louwa lal hín dahái nofarir. Onorá beci sá bañdí deikkó de asé. Iín beci bairal. WhatsApp or mazé fottí gurufe gurufe, fottí zon fottí, zon fottí, añár biccác Ruáinga óile tuñí hámaká deikkó iín. Hítara haré dhorail? Mog hotár mazé, Mog hotár mazé galali gorí gorí Ruáingare Musolmanore galali gorí gorí zogorá de. Gas kaça de, mecin loi holla sá de haçi félar de. Ziyate hanore haçi haçi biri biri gorer de. Ítara haré dhora? Ítara haré dhora? Tuáñra de fura koum, añár Ruáinga koum era tal betal ói giyé goi. Zettór mazé añára Ruáinga militari ókkole diyan tinnan gór Mogor gór fura diyé, yá tuáñra de dhore agor, hoçé baár decór mazé. Toi nam noloiyum honíkkar, añárar kessú lidar namor bolod guró ókkol hálar fua hálain asé de uá. Híine dhor, dhor zahér gorér hoódde. Mani ocánti zahér gorér de Moge, Musolmane Mogor gór fura de félai de, ocánti zahér gorér modde mui. Ektivis ókkole sosiyal midiyar mazé post, statement niyalar de. Musolmane Mogor gór fura de félai de háilla gorí hín, añára ocánti zahér gorír. Kiyá? Musolman ókkol ziyate ziyate Musolman ókkol fura de félai de, ziyate ziyate Mogor, Musolmanor gór ókkol fura de félai de. Tuáñra hoto statement niyalai ocánti zahér goijjíla. Tuáñra lidar namor bolod guró ókkolore hoóidde añí. Añí eggúa gura manúic óileyo dhoóñr dhoóñr kessú hotá hoóidde añí. Tuáñra de aijja diyan Mogor gór fura diyé de tuáñra statement niyalai Mogolla sinta zahér gorór. Añárar Musolman ókkol zak duri zak duri fura diyé de, gura gura fuaindóre zak duri zak duri fura de félai de, edún edún gór ókkol fura de félai de. Tuáñra hoto statement niyalai ocánti zahér goijjíla. Tuáñra statement hín niyalai de asé añára sai ekka. No dekí. Tuáñra hín zahér no goró. Aijja Mogore de tuáñra marer, Mogore de tuáñra gór fura der, tuáñra to sinta zahér gora forer sosiyal midiyar mazé aiyóre. Tuáñra ki lidar? Halla lidar óiye de? Mogor zonom loiyóre zormo óiyo, Mogolla lidari gorór, Mogolla báfa sinta gorór, ene diri. Añára de no dekí tuáñra, añára Ruáinga, añára Ruáinga koumolla buli hoi tuáñra statement niyalai sinta zahér goijjó de. Kiyólla social media ar gorom gorí dór bazi ókkol. Tará beci buzer. Tuáñra baár decór mazé ki goródde tuáñra? Tuáñra nizor koumolla ki gorí faijjó? Ze 50 60 bosór fán. Añár Ruáingga koum ze 10 zon, 20 zon ók, 2000 ók, tará militarir mazé goillé, tará átiyar loi háilla átiyar ók, átiyar marhá gasór átiyar yían loi rasta rasta berai farer. Hían añárar pawar, hían añárar supar pawar, hían Allaye añáráre modot goijjé dé. Ekdin añára ekkán doon loiyóre góror mazé torhari kuñçe dé bodda doon rakí no fari góror mazé. Nasega militari aiyóre ligi gilgói dé. Manúic dóri dóri guná loiyé dé. Aijja zettór mazé añár koume zettór mazé pawar ekkána gorí faiyé, añára zettór mazé zagar uore zai fari, tuáñra activist ókkol bar goillé koum besai ókkol, tuáñrar hamani bon ói zaibo dhoor ódde. Allaye tuáñrare bec diri no rakíbo, saá táko. Kiyóne de tuáñrattú omare, mane tará Mogor gór fura de tuáñrattú tottarani bon no dórer. No dók añáre dol di Moge no, Musolmane no, Musolmane no óile ói dóro. Óile Moge añárare enguri zulum goijjé de, fura diyé de, bidibi gorí gorí gorí, añárar gór ókkol fura diyé de, bidibi gorí gorí. Ítar haré dhore? Étara de no dhora. Aijja tuñí kiyólla dhoror, aññí kiyólla dhorair? Añárattún e thaimor mazé yián gorón usit, añárattú rasta uán lon accíl honnán. Ze Mokkún Mongdur hétonottú orimikká zargói buli hoiyóre zak duri zak duri zargói. Héndilla añárar pablik ókkol rastat neeli cúddur cúddur haçon accíl. Haçi haçi doriyar mazé zenná hál farar, hál ma bái don accíl. Añár ekkán biyasé na. Kiyólla aññí hoó mor bazi ókkol, mor báin ókkol. 1942ttún lóti aijja 2024 foijjonto añáráre 11 bar foijjonto zulúm goijjé Moge militari mili. Tóile zennú 78or mazé refuzi óilam añára Ruáingga. Yar age zennú Mog haçahaçi óil, hé dhálar mazé aij foijjonto añára Ruáingga morar añçí ókkol asé buli hoó. Híin hone maijjíle, tuáñrar militari maijjíle néki? Ó gairot sára maincór fuain. Tuáñra zennín yara Mogolla sinta zahér gorór, tuáñrare hé thaimor mazé añárar musúlman Mog haçahaçi namor mazé musúlman háthille, dhálar mukor mazé aij foijjonto añárar e Ruáingga morar añçí ókkol asé hoódde, ín de añára sóke no dekí, añárar bafdadar fúinna hotá. Tóile híin hontará goijjíle, híin tuáñrar militari maijjíle bóli aijjó néki? No. Iín Moge goijjíle, iín Moge untú zettór mazé añárar báindore Ruáingga ókkolore zulúm gorér, lamba lamba hístiri fusar gorér, noóle mari félaibo héndilla zettór mazé fúinne. Añárar kessú báiyain fusíngkula aizargói, Busidongor murar okulorttún. Zettór mazé ekula aizargói, dhálar mukór mazé tíaiyóre, Moge haçíle iín. Moge haçí beggún handa murma félai di, aij foijjonto añçí asé dé. Mor bazi ókkol, tará haré dhorail, hítara haré dhorail, híyala hone halla báffil. Tuáñra etodin Ruáinggalla no báfil hoçé gila? Aijja zettór mazé Ruáingga ekkená gorí bodla loir, añára Ruáingga bodla loir. Aññí añára Ruáingga fuain noóile don, hotá yián bicí behétor, añáráre zendilla goijjíl, añára héndilla gorír. Enkó de híyan ekkán behétor. Añára bodla loiyum dé, incáalla. Aññí no faille añár fuain de, te no faille tar fuain de. Endilla añár nosolor mazé endilla ekkán zari tákibo, añáráre Arkanor mazé jenosaid goijjé. E jenosaidor bodola añár aine wala nosol zedún asé, beggúnor hoóze tuáñrattú bodola ibá lowa foribó. Aññí no farir añár fuain de, añár fuain de no farir añár nati futiye. Gairot, gairot sára maincór fuain. Tuáñrattú kiyólla aijja e Mogore zettór mazé marer, tuáñrattú endilla feth furar Mogolla. Mogor háilla gór fura dede, manúic sára gór fura dede, tuáñrattú sinta zahér aiyér. Bolotor fuain ól. Ó bái ókkol, tuáñra hoóñtte insán óiba dé? Tuáñra koum besa hoóñtte félaiba dé? Tuáñra koumore endilla gorí besi redi hámaiba dé naiya? Gom ói zogói, aijjó thaim asé, aijjó thaim asé. Tuáñra Arkada onoré aññí fotó dehái, e fotógan ekkána gorí soó. Aññí ela ekkán furana, e fotó yiánor babot ekkán furana razuan hotá mone goijjé, ekkán hádisor hotá. Muúmar thaimor mazé uggúa hórot zailla aibó hoódde uwá. Hórot zaillar fisé fisé bóle zor zalir uwá. Hórot zaillar fisé fisé 41,000 moloi ókkol táibo dolil dibolla, hítara Alla dhakaibolla. Tóile híin sóiyi sóiyi dolil doiyai óibo. Endilla, endilla alem ókkol ire ína. Hondilla dari tari loi, zubba tubba fini uggúa alem sáb, bouta loi de ki soó? Ó bá, ze hórot zailla fúñicce gái, hórot zal fúñicce gái, dekí báiya, tuáñra añára loi faiyum hórot zalore. Ibá uggúa hórot zalor sapotar ókkol iín. Keén Mogor bouta loi tazze loi eri, engori dahár kurta fini, bolot guru ól, kurta kuri félai eri, ende hóor fini eri dahái no faro. Yá ekkán toóñca, há, mor bazi ól. Tuáñra hoóñtte buzíba de Allah, tuáñrare buzíbolla hoóñtte dibo de mauk da. Aññí to kessú hoói no fari. Allah onoráre, añáre óite, onoráre óite, fura Ruáingga zati beggúnoré buzíbolla, sóiyi hálal, háram beggún forók gorí gorí, buzí faribólla toufik nosib gorók. Amin. Tóile aññí mor bái ain, onoráre ela Bútidongor babote kessú hotá hoói, Bútidongor mazé yíantu dui tin din fán bicí marer Mogoré, hás gorí Mondu Bútidong inor mazé Mogor bolbola bicí ói giyé yíanolla bóli militari ókkole buzí faijjé yían. Tóile tará yala drone loi ottú ottú maredde muthé. Eén óile hon zaga mazé maredde, aññí eggúa Bútidongor báiyor kilip fúnai onoráre, onorá ekká mehérbani gorí re, báiyor kilip fán fúni zo, baiththá 1 minit thaim óibo. Tóile añáráre Bútidongor mazé hondilla gorér, ar Mogoré hondilla gorér yían onorá buzí faribá, báiyor kilip fán fúno. Assalamu alaikum warahmatullah. Keén asó mor bái, aram asó né? Allah more aram raikko, onar dua borote. Ó bái, dua goijjó, añára Arkanor goromor bútore asé de ítaralla. Cédde asé Moge fotna hor hone, aijja 14 tarík May mac, aijja añí Mogottún onorare zanai dite. Bibinno marer, lamattún bái, ende fait gorte asé de, lamattún mare, lamattún mare, untú pinin no mare. Yar bade añárar Mondur entún, ziyán niki Cuairong, Muairong, Mokpara ziyán asé, ói sali tui sali din sari malot tuloti, ekbar mari ore, tara foijjonto duan cúro bar, duan cúro bar, in pilin no mare din. Moge daibolla fonna hone edi, dua goro, dua goro, olpo thaim bútore Mog dóri zaibo goi. Ennan tuan zaibo goi. Bolke gaun dóijje de, tara batu gaun din dóijje. Se tara aro bolke Mog maribolla tuan ebo, Allah. Mog dá zaibo goi Allah dile. Assalamu alaikum warahmatullah. Yar bade Mondur mazé zin dá asé, Mog asé, in dá asé, Hatkena asé de beggún dá giyé goi. Dá giyé de hín ze bela Waisali giyé, Waidong giyé, Cuaidong giyé, Mokpara, in mane añárar Mondur elaka Mokpara in giyé. Ítarare hín tuáñr seta meta dor bodor gorí félaiye. Yar bade Mondur mazé zin dá giyé goi, Hatkena, ítara ki goré, zurer, beggúnottú zurani dóijje híne Hatkena asé de híne zurer. Tui ítarare aijjó kucú no goró, Mondur mazé Hatkena asé de hínore, ar dá asé Mondur te eçe Mog aza hoó diba ki goi no farer. Fek ói giyé Rohingyar militari, Allar rahmot, Allaye raham goijjé añárare. Toi Mogor halot beci nazuk, halote dahá zatte Mog olpo thaimor bútore zaiboi. Te Bormaye maredde, hé sistem loi maredde, te gile pilin loi re. Eçe Mog hodin ar tái no faribo dahá zatte. Onora dua goijjó beggúne. Ji, ji, mor bái, ain, onora báiyor kilip fúni faijjó, e báiye cúndor gorí buzái diyé onorare. Mondu Bútidongor mazé ze cúndor gorí ítara militari ókkole lain loiyé maribálla. Lamattún, añárar laniye marer, garir laniye marer, ottú drone helikoptar loiyé marer. Eén óile Mogottú kúb olpo thaimor mazé eri za foribó de onora dekíba. Cúde Mog bagi no, Mog pablik óte za foribó. Zodi ki añára Ruáingga sóiyi óre asé de óile, besa kina no gorá foribó Mog loi. Taráttu no kina foribó, tará no besa foribó. Mogore lomboror mazé honókkan tarár cábbak no gorá foribó. Pablik óttu endilla za foribó. Hé tará háito no fai moribó, noóile zaibo. Mor bazi ókkol, essú luk ói zogói na, thaim las ói giyói noni. Tuáñra yá ódde zodi ke, ó mor baf ókkol, mor bái ókkol, tuáñra yá ódde zodi ke essú luk noóile, añára rasta hárai félaiyum. Mehérbani gorí tuáñrare át zur gorí hoóir. Tuáñra lainot aái zogói, lainot aái zogói, tuáñra essólla ettefak ói zogói, Arkanottún Mog za foribó, Mog hoóde hín añárar Arkanor no, bolke Bormar ódde no, hín Bangladecottún, Indiattún, Nepalottún, Sri Lankattún, híkkattún aníyore tarare Bouddho dórmo mane goi Bormar mazé sára dil de. Eén óile etarattu kúb hára za foribó zodi ki añára ettefak ói giyói de óile. Acá gorí de onorare aijja añár video ttún kessú hotá buzái faijjí, kessú hotá onora buzí faijjó. Hás gorí añár video gán eddúr ma fúrai dilam. Video fúra foijjonto sai de ólla buli dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.